Witajcie głodomory! Dzisiejszy odcinek będzie naprawdę konkretny, bo na widelec biorę największy kulinarny bestseller polskich domów. Kotlet schabowy, a do niego pokażę, jak przygotować przepyszną mizerię i tłuczone ziemniaki. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Mlekowita. Najważniejsze w przygotowaniu tego dania jest oczywiście wysokiej jakości mięso. W Lewiatanie mięso pochodzi od lokalnych dostawców i zawsze kupuję je w lokalnej cenie. Ten piękny kawał schabu dzieli się na karkowy, środkowy oraz warkocz. Ja używam środkowego, bo jest to czyste mięso bez żadnych przerostów. Ze schabu urywam także ten warkocz. On po usmażeniu po prostu nieapetycznie wygląda. Łatwo to można zrobić palcami. Albo pomóc sobie nożem. Kroję je teraz na grube kawałki. Lubię, jak schabowy jest konkretny i wiem, że się nim najem. Po rozkrojeniu trzeba je porządnie rozklepać. Ostatni już rozbity, cieniutki, a po usmażeniu będzie na cały talerz. A wy jakie bardziej lubicie? Cienkie czy grube? Koniecznie odpowiedź dajcie w komentarzu. A ja w tym momencie pokażę wam patent, którego nauczyła mnie moja babcia. Czyli jak sprawić, aby schabowe po usmażeniu były turbo soczyste i rozpływały się w ustach. Otóż przekładam je do brytwanki i delikatnie solę. Każdy kotlet oddzielnie. A następnie pieprzę. I całość zalewam mlekiem, to właśnie ono nada kruchości. Bardzo ważne, żeby dostało się pomiędzy każdy kawałek mięsa. Dlatego należy jeszcze to dokładnie wymieszać. Odstawię teraz na 15 minut na bok i zajmę się przygotowaniem panierki. Pierwszy składnik to mąka. Ja używam pszennej, jak w każdym polskim domu. Dzięki obtoczeniu mięsa w mące panierka nie przylega do niego bezpośrednio, co powoduje, że kotlet jest bardziej soczysty. Następnie jajka. No, bez jajek raczej nie ma panierki. Do ubitych jajek dodaję teraz soli oraz odrobinę pieprzu. Nie chcę, żeby panierka była jałowa. No i na samym końcu oczywiście bułka tarta. Jak się okazuje, jedna drugiej nierówna. Bardzo często piekarnie mielą ze sobą różne rodzaje pieczywa. Dlatego ja sam po prostu bułkę tartą robię w domu, tak jak babcia uczyła. A żeby panierka była jeszcze smaczniejsza, to ją odrobinę doprawię. Najpierw czosnek niedźwiedzi, niesamowity aromat po usmażeniu. A teraz coś, co was zaskoczy. Otóż ser parmezan, ale to już mój patent. Ważne, żeby nie było go za dużo, bo się spali podczas smażenia. Bułkę należy teraz dokładnie wymieszać z czosnkiem i serem i mogę zabierać się za smażenie. Po jakichś 15 minutach mięso nie tylko zmieniło kolor, ale także swoją strukturę. Mleko miało korzystny wpływ na te włókna, które, zobaczcie, wręcz się rozpadają pod palcami. Teraz muszę kotleta wręcz wyrzymać z nadmiaru mleka, po czym zaczynam go panierować. Najpierw w mące. Przerzucam teraz do jajka i na samym końcu w bułkę. I tak wygląda kotlet idealny do smażenia. Wszystkie kotlety już zapanierowałem, mogę zabrać się za smażenie. Kiedyś schabowe smażyło się tylko i wyłącznie na smalcu, ale nie każdemu odpowiadał ten smak i zapach. Dzisiaj świetnym rozwiązaniem jest klarowane masło, które ma wysoką temperaturę spalania, no i jest praktycznie bezwonne. Tłuszczu rozpuszczam całkiem sporo. Chcę, żeby ten kotlet wręcz pływał w nim. O. I teraz tylko trzeba chwilę poczekać, a ten dźwięk skwierczącego mięska i bułki na patelni po prostu od razu porusza wszystkie moje zmysły i robi się coraz bardziej głodny. Kotlet się przepięknie przyrumienił. Przewracam go na drugą stronę.
Właściwie to więcej niż jednego kotleta na obiad nie zjem, ale usmażę od razu wszystkie, bo nie ma nic pyszniejszego niż następnego dnia zjeść takiego zimnego schabowego w bułce z ogórkiem kiszonym i na przykład chrzanem. Lubicie to, co? No i ostatni już usmażony. Będę przygotowywał teraz dodatki i nie chcę, żeby kotlety przestygły, a panierka przestała być chrupiąca. Dlatego wrzucę je do piekarnika nagrzanego jedynie do 100 stopni. Nastawię teraz ziemniaki, które wcześniej przekroję na mniejsze części, bo one i tak będą później tłuczone, a pokrojone szybciej się ugotują. Wrzucę je do garnka z już wrzącą wodą. Dzięki temu dużo szybciej się ugotują. Jeszcze tylko muszę odrobinę wodę posolić. Zwróćcie uwagę, że nie sprzątnąłem patelni po smażeniu. To masło, które tutaj zostało, wykorzystam później do ziemniaków. Przyszedł czas na mizerię. Nie wiem jak wy, ale ja dam się pokroić za dobre ogórki w słodko-kwaśnej śmietanie. A wiecie co najbardziej lubię? Jak ta śmietana rozleje się po talerzu i połączy z gorącymi ziemniakami. Ale to jest pyszne. Ogórki zawsze obieram, dzięki temu mizeria jest delikatniejsza. Obranego ogórka teraz pokroję w talarki. Niektórzy jeszcze kroją na pół, ale ja jednak lubię, jak ten ogórek jest całkiem spory. Przerzucam go teraz do miski i pokażę wam fajny patent. Ogórka solę i z całej siły ściskam dłonią. Chodzi o to, żeby on puścił wodę, właściwie to te swoje soki, które są do niczego niepotrzebne. Widzicie, ile powstało tego płynu? Gdybym go zostawił, mizeria byłaby wodnista. Dodam teraz cukru, który nada niesamowitego, słodkiego posmaku. I całość jeszcze dokładnie wymieszam. Zazwyczaj do tej surówki sałatki używa się śmietany kwaśnej 12%, ale u mnie w domu zawsze używano śmietanki, która też jest słodka. Ale tą słodycz trzeba jakoś zrównoważyć. Dodam też soku z cytryny. A na końcu dojdzie jeszcze spora ilość świeżego koperku, którego aromatu w żaden sposób nie da się podrobić. Mizeria jest już gotowa. Ziemniaki na 100% też. W związku z tym mogę je odlać, no i ubić z odrobiną masła. I wracam z powrotem z nimi na ogień, żeby całkowicie odparowały. W tym momencie dodam też tego masła ze smażenia. Nie za dużo. Też nie chcę, żeby to było zbyt tłuste. No i mogę ubijać. Dzisiaj wszędzie podaje się ziemniaki pire, a ja wolę te ubite. Takie, co pamiętacie, nasi rodzice czy dziadkowie zawsze trzymali w garnku zawinięte w kołdrze. Nieraz nabiłem sobie przez to guza. Skoro obiad już gotowy, mogę nakładać. Jeszcze mizeria, odrobina koperku na ziemniaczki i gotowe. U mnie w domu zawsze do schaboszczaka jest podawana cytryna, żeby przed samym podaniem delikatnie skropić kotleta. Turbo soczysty i rozpływający się w ustach. To stanowczo kulinarny bestseller polskich domów. A jeżeli jesteś ciekaw innych regionalnych przepisów, koniecznie wejdź na naszego bloga Gotuję z Lewiatanem. Tam znajdziesz ich mnóstwo. A ja zabieram się za jedzenie.